Algún día, me decías. Y por fin ha llegado. Por fin estamos aquí. Este es nuestro día. Este es nuestro momento. Que sabe al mismo tiempo a la llegada y al punto de partida. Hoy hacemos realidad un sueño que nos parecía muy lejano. Hoy se cierra una página de nuestras vidas para comenzar a escribir algo nuevo. Se dice que no eliges de quién te enamoras, y creo que es cierto. Yo no elegí quererte, no planeé enamorarme de ti. Alguien te puso en mi camino cuando más lo necesitaba, y tú hiciste el resto. Me regalabas sonrisas y caricias, me animabas y consolabas, me hacías reír. El amor surgió sin más. Fue por tu alegría, tu descaro, tu forma de ver la vida, tu inocencia casi infantil. Me enamoraste locamente y aquellos primeros momentos, primeros besos, primeras lágrimas, me marcaron para siempre. Eso no lo elegí yo, sucedió sin más. Pero lo que sí elegí, y lo que elijo hoy, es permanecer siempre a tu lado. Elijo quererte siempre, aun cuando me grites y me apartes de ti. Elijo amarte, a pesar de que pienses lo opuesto a mí. Elijo abrazarte cuando te equivoques, y besarte, aun cuando mi orgullo me diga que no lo haga. Elijo darte mi vida, porque sin ti, esta carece de sentido. Tengo una cosa clara, que es muy fácil enamorarse, pero difícil comprometerse. Por eso, Laura, hoy quiero decirte que me comprometo a estar siempre a tu lado. Me comprometo a ser tu principio y tu fin, tu amigo, tu amante, tu vida, tu todo, como tú lo has sido siempre para mí. Hoy me comprometo, hoy te elijo, te quiero. Después de 12 años juntos, ha llegado nuestro día. Ya estamos casados. Pienso en algo del pasado y estás en todos mis recuerdos. Recuerdos que quiero ir formando toda la vida a tu lado. Eres la luz en mi oscuridad, la alegría en mi tristeza y la tranquilidad en mi nerviosismo. Por esto y mil cosas más, solo puedo darte las gracias y decirte lo mucho que te quiero.